mente. Raffinato. Permalosi. Simpatici, però un po' diffidenti. Eleganti. Un po' altezzosi. Eleganti. Ah, no, lo conosco, solo aspetta. Hollande? Emmanuel Macron? Oddio. Mario. Prima sillaba? È Macron. Ma è Macron. Famoso per il formaggio? Beh, l'escargot, il croissant. O la baguette, che è un pane francese. La baguette. E la baguette, che è il simbolo della Francia. La quiche lorraine. Non ne conosco neanche uno. Jean-Paul Gaultier. Zidane. Brigitte Bardot. Zidane. Vincent Cassel. Zidane. Allons, on danse, tu, tu, tu. Je t'aime, moi non plus. La vie est rose, la vie est rose. La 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 la